cha-cha, waltz, rumba, jive, asin iba pa. Name it, and they nailed it. Iyan ang pinatunayan kan magayon Dance Sport Team Albay na nag-uli ng 18 gold medals sa katatapos pasanaman ng World Dance Sport Federation Cebu Open as in Philippine Dance Sport Federation 3rd Quarter National Championship kaini Setyembre 13 sundo 15 sa Pacific Grand Ballroom sa Waterfront, Cebu City. Kampiyon sa Juvenile D1SC as in Juvenile 1 D2SJ ang mga estudyanteng sin Cyrus Riñon as in Erin Cueto kan Albay Central School. Kampiyon naman sa Juvenile 1B as in 1A Latin ang mga estudyanteng sin Cyrus Riñon as in Ruth Maranan kan parehong eskwelahan. Naiuli naman kan pambato kan Puro Elementary School sa Legazpi City na si Riley Nieva ang ika-6 na pwesto sa Juvenile 1 SD Jive, ika-7 pwesto sa Juvenile 1 D2 as in semifinalist sa Juvenile 1S, CCC, and D2. 4th placer naman sa Junior 2B Latin ang mga pambato kan Kabaangan High School sa Legazpi City na sinda Mark Aris Dayap as in Kate Eshane Aringo. Semifinalist man sinda sa Junior 2A Latin. Nakalaog man bilang semifinalist sa Under 21 Latin sinda Alfonso Ibrahim Mama as in Lea May Liagas kan Bicol University as in quarterfinalist sa Intercollegiate Latin 3. Mantang nakalaog naman sa round 1 kan Juvenile 2 SDCCC and J ang pambato kan Albay Central School na si Jillian Cueto. First time ko magsali sa WDSF Competition International Cebu. Ano yung naramdaman mo nung nanalo ka? Masaya po at nakakabahan. Salamat po sa mga nag-support sa amin at nanaiwala sa amin at sa mga trainers namin sa pag-training sa amin. Nasa likod kan sa indang trayumpo ang mag-agom na sinda Teacher Jeffrey as in Kate Rizzo na kampiyon sa Philippine Dance Sport Federation PDSF 2D Latin, Teacher 2D as in 3D Latin H Dance, PDSF 3D Latin as in OTC 2D Latin H Dance. Malayo na pero ang layo pa. We have a dream na kasi lahat to nag-start sa nangarap lang kaming dalawa na sana may makalagay na pangalan na couple from Bicol na magre-represent ng Philippine team. And as of now, so far, dahil may juvenile kami na nakikipaghabulan sa point system, na-achieve na namin siya. Sigun kay Coach Jeffrey asin Kate, manggana o madaog, saro na ang orgulyo sa saindang grupo na makaintra sa nasambit na kompetisyon. Alagad siring kan ibang grupo. Ang main goal daaninda ang manggana kaya naman itinaunang daaninda ang gabos nindang makakaya ngani maiuli ang kampyonato. Etong nagkaroon sila ng competition sa Cebu, 2 weeks before the competition, we required them na after class, pumunta talaga sila dito para lang mag-training. So, yung feeling sa bata na pagod na sila sa school. But then again, sabi namin sa kanila, you are athlete. You don't have a choice but to have a practice pagod man sila or hindi. Hindi talaga may iwasan ng mga bata yung mapagod before the practice or training. Kasi bugbog sila sa school, yung ACADS. Pinasalamatan man ninda ang mga tawo na nagtubot sa indang grupo, siring kan mga magurang asin mga eskwelahan kan sa indang mga atleta. Just keep on dreaming. Keep moving forward and then practice lang. And then try to compete para as long as ma-overcome yung parang fear mo sa floor. So I just want to grab this opportunity na sana makita ng mga Albayano na dance sport is sport. Hindi lang siya talking about artistry. It is also a sport. Sa ngunyan, padagos man girarayan sa indang pag-practice nga ni mapaghandaan pa ang sa indang mga masunod na kompetisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.